Ils ont vraiment une relation privilégiée, ces deux-là. Ouais, hein, comment c'est... Je peux pas faire ça avec. C'est cool. Il y a des chouchous. C'est son maître. Elle a perdu des plus? Ouais, il est cute. Là, je vais te le rendre en entier. Il y a pas Ah, il va en faire plein de ça. On peut les jeter. Ouais, ouais, ouais. Tu peux le garder, sinon. Je peux les... Il y a pas qui va l'avoir ses plumes. Non. Il veut se faire gratter. Mais si hier matin, celle-là, ben, Pas Weddo. celle-là hier ou celle-là aujourd'hui. Il fait ce qu'il veut avec, lui, hein? Ouais, c'est fou. Ben, ça dépend, là, faut que... Ben oui, mais là, avec là, moi, je lui hey, je suis moins de faire ça, mais ils vont me voir. Ouais, très bien. Mais il y a Ok, des ouais, personnes qui sont grandes. Ouais. Oh, ben là, faudra que je monte un petit bec. Il y a le monde grand. Moi, j'ai un ami qui était venu chez nous, là, super grand. Là, il Tout veut seul, se il gratter. ne lâchait plus. Non. Il Oui. se penche la tête, puis Oui. tu le grattes.